Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you again in our syntax class. And in the previous meeting, kita sudah membahas tentang tree diagram, and I give you some exercise related to tree diagram. Unfortunately, some of students seems to me that did not understand yet how to make a tree diagram and compound sentences. So in this meeting, I decide to re-explain. Jadi saya akan mengulang lagi what is syntax, kenapa harus ada tree diagram dalam syntax. Nah, syntax, kita lihat dulu definition of syntax. What is syntax? Syntax is a set of rules that determines the arrangement of words in the sentence. Jadi dalam syntax ini kita akan mempelajari set of rule dalam membuat sebuah sentence, English sentences, sehingga sentence kita dalam bahasa Inggris tadi secara arrangement, secara rules itu correct sentences. Oke. Nah, dalam syntax sebelum bagaimana cara membuat sebuah sentence yang correct. Nah, itu harus ada kita harus mengetahui dulu lexical categories. Lexical categories atau yang dalam English grammar biasa you kenal dengan part of speech. Oke, let's see. Lexical kategori kita yang pertama, part of speech ini selanjutnya saya akan memakai termnya adalah lexical categories. Lexical categories kita yang pertama adalah noun. Nouns. What is noun? Noun refer to person, animal, place, idea, or emotion has singular and plural possessive form. Jadi noun itu bisa saja person, animal, place, idea, emotion, dan dia mempunyai bentuk singular dan plural form. Nah, contohnya di sini ada book. Kalau dia plural menjadi books. Dish, dishes. A student dalam bentuk singular, untuk menjadikan plural to student diikuti ending s di belakang. Nah, kategori of noun in English kita punya beberapa kategori of noun. Yang pertama ada common noun. Common noun adalah general things such as country, people, place. Jadi common noun adalah menyatakan hal atau hal yang general seperti people, place. Nah, ada proper noun. Proper noun is to identify someone or something, a person or a place, such as Budi, Wati, Indonesia. This is referred to place, Curug. Okay, and then concrete noun. Concrete noun represent a real or tangible things such as computer, book, dogs, microphone, something that real, maka itu akan represent concrete noun. Kemudian ada abstract noun. Abstract noun represent a thing that is more like concept or idea, such as love, friendship, beauty. Alright, this is things or a concept or idea. Love, we can see love. Kita nggak bisa melihat love because this is abstract noun. Friendship, this is concept. Beauty, this is concept. And then countable noun. Countable noun, the noun that can be counted or numbers, such as 5 dogs, you can count it, pair of shoes. And then uncountable noun. Uncountable noun, noun that have quantity or amount but cannot be counted. Jadi noun yang mempunyai quantity tapi nggak bisa dihitung. Contohnya air, water, hair, this is cannot be counted. And then we have next collective noun. Collective noun refer to a group of people or things such as bunch, school, class, team, a bunch of flower. This is collective noun. Okay. Next, we come to the second category is adjective. Lexical kategori kita yang kedua adalah adjective. Adjective is to modify or describe noun. Fungsi daripada adjective adalah to describe noun, menjelaskan noun. Modify means
change the meaning of noun by giving more information about it. Jadi fungsi daripada adjective dalam suatu noun, dia memberikan meaning, memberikan perubahan sedikit terhadap meaning daripada noun itu sendiri. Adjective usually come immediately before noun. Jadi ingat ya, adjective ini diletakkan sebelum noun. Contohnya kalau noun biasa adalah the woman, this is noun. Nah, dia akan merubah meaning daripada the woman ini kalau kita letakkan adjective sebelumnya. Contohnya the tall woman, wanita yang mana? Wanita yang tinggi, right? The woman kalau ditambahkan adjective, di sini saya pakai double adjective, the tall young woman, maka dia merubah meaning daripada noun itu sendiri. That's it, the function of adjective. Nah, kemudian leksikal kategori kita yang ketiga adalah verb. Verb are words that describe an action or talk about something that happens. They take many different forms depending on their subject, the time they refer to, and ideas we want to express. Jadi bentuk dari verb ini berbeda-beda, different, depending on their. Jadi verb ini akan berubah-ubah depending on their subject, tergantung pada subjeknya. Kalau subjeknya plural, maka dia akan plural juga verbnya. Kalau subjeknya singular, dia akan singular juga. Atau dari time, tergantung daripada time-nya. Kalau time-nya bentuk past, maka verbnya juga harus bentuk past tense. Kalau verbnya dalam bentuk present, time-nya dalam bentuk present, maka verbnya juga dalam bentuk present. This is different. Okay, next in English we have four basic verb. Ada yang pertama base form, ing form atau di sini dikenal dengan gerund form. Ada yang past tense and past participle. Nah, actually kita di sini ya yang cuma ada verb 1, verb 2, verb 3. Kalau sama orang-orang bulenya langsung, mereka nggak kenal verb 1, mereka kenalnya itu base form. Kemudian ing form, gerund form, dan past tense itu yang you kenal dengan verb 2, dan past participle yang you kenal dengan verb 3. Okay? Nah, di sini ada contoh verb, base formnya work, maka ing formnya adalah working, and then past tense-nya worked, and then past participle. And then verb phrase in English could be in the following form. Jadi selain daripada bentuk yang di atas, verb dalam bahasa Inggris itu bisa jadi dalam bentuk auxiliary verb. Ada auxiliary verb itu dalam bentuk present, is, am, are, and then dalam bentuk past tense was, were, and dalam bentuk past participle have, has, and dalam bentuk modal. Alright. Next we come to adverb. Adverb. Adverb is a word that is used to change, modify, or qualify several types of words, including an adjective, a verb, a clause, another verb, or any types of verb, of word or phrase, which exceptional of determiners and adjective that directly modify noun. Jadi fungsi daripada adverb itu dia memodify adjective, memodify verb, memodify clause atau adverb itu sendiri. Nah, dia kecuali determiners dan adjective, fungsi dari yang memodify noun. Selain daripada itu, adverb bisa memodify semuanya. Adverb bisa memodify adjective, bisa memodify verb, clause, adverb, right? Oke, jadi di sini ada types of adverb. Yang pertama adverb of manners, adverb of place, adverb of frequency, adverb of time, and adverb of purpose. Kita lihat kelima adverb ini dalam sebuah kalimat. Ini saya bikin sebuah kalimat komplit dengan memasukkan kelima jenis adverb tadi. I run quickly down the road every morning before school because I might miss the bus. Okay, let's see. Di sini I adalah subjek, kemudian run. Run ini adalah verb. Nah, quickly adalah adverb of manner. Fungsi daripada adverb quickly di sini adalah memodify verb. Jadi dia menerangkan verb ini tadi. Nah, down the road ini dia menerangkan yang quickly tadi, menerangkan adjective. Quickly down the road every morning. Jadi itu yang disebut tadi, fungsi daripada adverb itu dia bisa memodify adjective, bisa memodify noun, clause, or another adverb. Nah, kemudian kita masuk leksikal kategori yang kelima, yaitu pronoun.
pronoun is a set of words in a language that is used as substitutes for pronouns or noun phrase. Jadi fungsi daripada pronoun itu substitutes, menggantikan noun atau noun phrase. Nah, di sini bentuk daripada pronoun as a subject, ada pronoun itu yang berfungsi sebagai subjek, ada pronoun yang berfungsi as an object. Oke. Kemudian dalam selain daripada bentuk yang ada di kolom ini, pronoun itu juga beraneka jenis. Yang pertama ada yang disebut dengan interrogative pronoun. What is interrogative pronoun? Ini biasanya digunakan untuk kalimat tanya. There is what, which, who, whom, and whose. Ada yang disebut dengan possessive pronoun, itu mine, your, his, hers, it's, our, theirs. And then ada yang disebut dengan demonstrative pronouns, itu this, that, this, and those. Ada yang disebut dengan relative pronouns, that, which, who, what, whose. And then reflective pronoun ini by adding self atau selfless di belakangnya. Contohnya myself, herself, ourselves, itself. And then ada indefinite pronoun. Indefinite pronoun contohnya everybody, either, none, something. Next kategori leksikal kategori kita yang keenam adalah determiner. Determiner apa itu? Determiner in the first meeting saya sudah singgung apa itu determiner. Determiner is a word that introduce noun. It always come before noun. Ingat ya, determiner itu sebelum noun, not after, tidak sesudah noun. Jadi determiner itu harus before noun, sebelum noun. And it comes before other adjective used to describe noun, atau dia juga diletakkan sebelum adjective, fungsinya juga mendescribe noun. Contoh daripada determiners kayak yang minggu kemarin ada article, demonstrative, pronoun, quantifier, numbers, distributives, adjective, and proper adjective. This is kind of determiner. Ingat, determiner letaknya sebelum noun. Next, kita punya adposition. What is adposition? Adposition, it includes the prepositional phrase and postpositional phrase and circumpositional phrase. Jadi adposition itu adalah gabungan dari prepositional phrase, postpositional phrase, and circumpositional phrase. Nah, prepositional phrase itu adalah preposition. Nah, prepositional phrase itu adalah preposition. In English kita punya banyak preposition. Contoh dari preposition misalnya adalah in. Nah, setelah in itu kalau mau membentuk prepositional phrase nanti akan disingkat dengan PP. Nah, untuk membentuk sebuah prepositional phrase adalah preposition ditambah diikuti dengan noun phrase. Nah, preposition diikuti noun phrase. Maka dia akan menjadi, misalnya kalau preposition kita tadi adalah in, maka kita jadikan dia prepositional phrase adalah in the corner. In the corner. In adalah preposition, the ini adalah determiner dalam bentuk artikel, corner adalah noun. Berarti in the corner itu adalah prepositional phrase. Next. Nah, setelah kita mengenal leksikal kategoris, jadi apa yang harus kita lakukan? Dalam sintek itu ada yang disebut dengan phrase structure rule. Phrase structure rule itu adalah rule. Kalau dalam matematika saya bilang itu adalah rumus bakunya. Rumus baku yang nggak boleh dirubah-rubah lagi. Ini adalah kita sebut dengan phrase structure rules. Tidak boleh dirubah. Nah, apa aturan basic daripada phrase structure rule ini? Sentence ini dia akan menurunkan noun phrase dan verb phrase. Jangan dibalik, verb phrase-nya duluan baru noun phrase. Ingat, jangan dibalik dan tidak boleh dibalik. Nah, berarti kalau sebuah phrase structure sentence menurunkan noun phrase dan verb phrase. Noun phrase itu misalnya I read a book. Ini adalah
sentence-nya yaitu I itu noun phrase, verb phrase-nya adalah read a book. Read ini adalah verb, sedangkan a book ini adalah artikel dan noun. Berarti a book adalah noun phrase. Nah, noun phrase itu dia adalah elemen yang penting dalam noun phrase adalah noun itu sendiri. Noun itu sendiri dia bisa dimodify oleh adjective, boleh dimodify dengan determiners, adjective atau diikuti prepositional phrase. Contoh daripada noun phrase misalnya di sini adalah the red book. Nah, the red book, the ini adalah artikel atau demonstratif, red adalah adjective dan book itu adalah noun. Maka ini adalah noun phrase. Jadi noun phrase itu bisa diturunkan jadi determiner, adjective noun dan prepositional phrase. Contohnya the red book on the shelf ya. On the shelf. Right? Nah, next kita masukkan dia, Next kita masukkan dia adalah prepositional noun, prepositional phrase. Nah, prepositional phrase itu turunannya adalah preposition diikuti sama noun phrase. Sedangkan verb phrase itu elemen yang paling pentingnya adalah verb itu sendiri diikuti noun phrase, prepositional phrase dan adverb. Nah, untuk minggu ini saya tidak akan memberikan tugas. What you have to do is you just try to understand my video, and if you have any question, please comment on it. See you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.